Уый куыд у, Фӕлӕ диссӕгтӕ! Дӕ мӕрдты фыды хатыр тыххӕй кӕцӕй ӕрхаудтай? Уӕларвӕй ӕви ӕндӕр планетӕйӕ? Уазӕгуаты. Ам уазӕгуаты? Хӕхбӕстӕй. Хӕхбӕстӕй? Диссӕгтӕ! Ӕмӕ цӕмӕ ӕрцыдтӕ хӕхбӕстӕй, э? Институтмӕ цӕуын. Институтмӕ? Бахатыр кӕн, кӕд сусӕггаг нӕ уыд, цавӕр институтмӕ? Хъӕууонхӕдзарадон институтмӕ. Уый та Цӕлхудыс. Худгӕ нӕ кӕнын. Фӕлӕ ӕз цыдӕриддӕр институттӕ зонын, уыдонӕй се ппӕтӕй хуыздӕрыл нымайын медицинон институт. Цӕмӕн? Адӕймаджы низтӕ исдзӕбӕх кӕн, стӕй уӕд йӕ цардфӕндагмӕ фӕстӕмӕ раздахын. Ды та хъӕууон хӕдзарадон институт, уый та. Цӕлхудыс. Дохтырӕн йӕхицӕн цы бахӕрай куы нӕ уа, уӕд ныррынчын уыдзӕн. Ӕмӕ йын Йесо Чырысти дӕр нал баххуыс кӕндзӕн. Йесо Чырысти! Бадгӕ ма скӕн! Ӕз гыццылӕй фӕстӕмӕ хъугдуцӕгӕй хъусын. Хъугду... Браво, браво! Цыма уыдонӕй рӕсугъддӕр, уыдонӕй зондджындӕр мӕ пайда дӕр ницы сӕххӕст. О, стӕй сын цы рӕсугъд цӕстытӕ ис, уый та! О, диссаджы рӕсугъд цӕстытӕ! Индийы, дам, хъугмӕ дзуарау кувынц, ӕмӕ уый раст у. Раст кӕныс, махмӕ дӕр ӕм кувын райдайын хъӕуы. Иу хатт мӕ род былӕй рахауд. Йӕ фӕрсчытӕ мӕ къӕхтӕ асастысты. Уый та... Ӕз сӕ мӕхӕдӕг сӕ бынат сӕвӕрдтон. О, айкӕ гипсӕ сыл сӕвӕрдтон. Ӕхсӕвӕй мӕ цуры хуыссын кодтон, цӕмӕй ма суазал уа. Ӕмӕ дӕ уырныс, дзӕбӕх ис. Ды дӕ, ды дӕ хирург цӕттӕ, цӕттӕ дохтыр. Мӕ мады мад, дам, хосгӕнӕг уыд. Мӕ мад дӕр ма цыдӕртӕ рахаста. А иу иннӕмӕй. Ста мӕ мадӕй. О. Мӕнӕн цы мад ис, уый куы зонис. Ӕмӕ уӕд ныххатыр кӕн, дӕ фыд та чи у? Мӕ фыд. Фыд мын нӕй. Цӕй, искӕмӕ. Мах нӕ дыууӕ дӕр иу халдихӕн стӕм. Дӕуӕн фыд нӕй, мӕнӕн та нырма бинойнаг дӕр цот дӕр нӕмӕй. Уӕ сӕр ацафон тӕдзгӕ фӕкӕны. Ӕмӕ дӕуӕн ӕз йӕ фӕдыл акӕсон.